Mon ami, la licorne. Ma vie a totalement changé quand nous avons déménagé au bout du monde, dans les montagnes, pour nous rapprocher de mamie. Cette nouvelle maison avait une odeur étrange et elle était toute vide. C'était le premier jour et papa m'a dit « Lily, et si tu allais explorer les environs, à ton retour, ta nouvelle chambre ressemblera comme 2 gouttes d'eau à l'ancienne, c'est promis. » Maman m'a tendu une gourde remplie de chocolat chaud. « Ne t'aventure pas plus loin que le gros rocher », a-t-elle dit en me faisant un bisou. Arrivé au gros rocher, au bout du jardin, j'ai vu la mer qui s'étendait à perte de vue. Un épais brouillard flottait dans le ciel et tout à coup l'eau s'est couverte de brume. Non, pas de brume, de nuages. Non, pas de nuages de chevaux blancs. Non, pas de chevaux, de licornes. Elles bondissaient dans les airs comme soufflées par le vent. L'instant d'après, elles avaient disparu. J'ai couru vers la maison pour tout raconter à papa et maman. Mais j'ai entendu comme un reniflement. Je me suis approché sur la pointe des pieds et là, dans un creux, une forme argentée était prisonnière des ronces. « Un bébé licorne !» je me suis exclamé. Tout doucement, je l'ai libéré et l'ai enveloppé dans ma veste. C'est mamie qui m'a ouvert la porte. Elle était venue nous aider à défaire les cartons. « Alors, elles existent encore ?» a-t-elle murmuré en voyant la petite licorne. Je lui ai raconté que j'en avais vu passer toute une horde. « Quand j'étais enfant, » a-t-elle dit en souriant, « je les regardais s'envoler pour l'île aux licornes, portée par le dernier vent d'été. » Mamie m'a appris tout ce qu'elle savait sur les licornes. Elles ne mangent que des fleurs, tu sais, mais ici les fleurs sont trop rares pour qu'elles puissent se nourrir toute l'année. Alors au printemps, j'attendais qu'elles reviennent brouter les jeunes bruyères et chardons qui poussent dans nos montagnes. J'ai regardé par la fenêtre de la maison. Il n'y avait pas de fleurs, ou si peu. « Mais qu'allons-nous lui donner à manger ?» j'ai demandé. Mamie a réfléchi un instant, puis elle a dit « Allons-y !» Nous avons sauté dans sa voiture et pris la direction de la ville. Dans une petite boutique, nous avons acheté à ma licorne de gros bouquets de fleurs. À notre retour, elle s'est régalée. « Mais que boivent les licornes ?» j'ai demandé à mamie. « De l'eau, effleurée par la lune, » m'a-t-elle expliqué. C'est ce qui fait briller leurs cornes dans le noir et qui les rend magiques. J'ai caressé ma petite licorne, puis mamie et moi avons farfouillé dans les cartons à la recherche de coussins pour lui faire un nid douillet au pied de mon lit. Après avoir tout rangé, papa et maman nous ont rejointes. Maman s'est agenouillée et ma petite licorne a frotté son museau contre sa main. Ce soir-là, papa et moi avons enfilé nos bottes et nous sommes partis en direction des collines. Dès que la lune a effleuré le ruisseau, nous avons rempli plusieurs seaux d'eau et les avons rapportés à la maison. Dans la pénombre du garage, l'eau brillait et, fascinés, nous avons regardé boire ma petite licorne. Une fois couché, je l'ai laissé grimper sur mon lit et j'ai caressé son pelage moucheté. Soudain, je l'ai entendu gémir. J'étais tellement heureuse de l'avoir découverte que j'avais oublié combien elle devait avoir peur. « Tout va bien », j'ai murmuré. « Le printemps sera bientôt de retour. » Le lendemain, ma licorne et moi sommes partis nous promener.
Nous nous amusions à faire craquer les feuilles mortes sous nos pas ou à les attraper au vol. J'ai ramassé une boque de marron, je l'ai ouverte avec 1000 précautions et j'ai touché son intérieur duveteux. On aurait dit le doux manteau d'une fée. Ce soir-là, avant d'aller au lit, nous avons regardé les étoiles envahir le ciel. Elles avaient l'air bien plus brillantes que dans notre ancienne ville. L'automne arriva. Ma petite licorne s'était bien habituée à notre maison. Ce que nous adorions, c'était filer à la plage et courir après les vagues. L'écume blanche ressemblait à des licornes faisant des cabrioles avant de disparaître dans le sable du rivage. Puis, nous rentrions à la maison, à toute allure, les doigts, les orteils et les sabots gelés. Un bon feu, c'est si agréable, je disais à ma licorne. Blottis l'une contre l'autre, nous écoutions la pluie teinter sur les carreaux. N'est-ce pas le plus joli bruit du monde ? Je confiai à mon ami. À Noël, nous avons décoré le sapin et les bonnes odeurs du passé ont envahi la maison. En découvrant la neige pour la première fois, ma petite licorne a été éblouie par sa blancheur et par le silence qui régnait partout. Nous sommes allés jusqu'à la route pour sauter dans les flaques gelées. Tous ensemble, nous avons fait une licorne de neige. Papa a même cassé une stalactite qui pendait du toit et nous l'avons posée sur son front. On aurait dit une corne de cristal. Mon ancienne maison me manquait de moins en moins. Peu à peu, le temps s'est réchauffé. J'ai vu des bourgeons se former sur les arbres et de petites pousses vertes sortir de terre. Sur les collines, les ajoncs et les pissenlits ont commencé à fleurir. Je savais que la famille de ma petite licorne reviendrait bientôt et qu'alors elle me quitterait. Quand on a pour amie une licorne, on voudrait que le printemps ne revienne jamais. Le premier jour du printemps, nous nous étions installés sur une colline quand les licornes sont descendues du ciel, tourbillonnant comme des flocons de neige. L'une d'entre elles, aux yeux couleur chocolat et au museau rose, s'est approchée lentement. Ma petite licorne a bondi vers elle et s'est blottie contre son pelage blanc. Puis, elle a frotté son museau contre sa joue. J'ai alors compris que c'était sa maman. Il était temps de se dire au revoir. « Ne m'oublie pas, s'il te plaît. » J'ai murmuré à son oreille soyeuse. Et je l'ai serré bien fort dans mes bras. Le printemps a fait place à l'été, les jours se sont allongés. J'avais de nouvelles amies, mais ma petite licorne me manquait toujours. Un jour, nous sommes partis en promenade dans les collines. Maman, papa, mamie, mon amie Zélie et moi. Avec Zélie, nous étions en train de chercher des insectes dans les hautes herbes quand quelque chose a frôlé mon bras. Je me suis retournée, surprise. C'était ma licorne. Elle avait perdu son duvet de bébé et elle avait beaucoup grandi. Elle a levé la tête. Elle était plus haute que moi, si belle et si sauvage. J'ai cueilli quelques fleurs de bruyère. Elle les a mangées délicatement dans le creux de ma main en me fixant de ses yeux bruns. Ses oreilles s'agitaient au gré des bruits qui l'entouraient. Je mourais d'envie de la caresser. Elle a mangé un dernier brin et soudain, a-t-elle entendu quelque chose ou est-ce moi qui ai fait un geste brusque ? Elle a fait demi-tour et elle est partie, en un clin d'œil, au galop.
J'ai essayé de la suivre un instant, puis je l'ai regardée s'éloigner vers les montagnes. Bientôt, elle avait disparu. Je me suis retourné vers Zélie, qui fixait encore l'horizon, ébahi. C'était mon ami la licorne, j'ai dit. Maman m'a appelé. Il était temps de rentrer dans notre maison, dans les montagnes, à travers bruyères et chardons. Fin.